Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Toh onorallá areggúa video loi aigiyí de, video gán e manúiccúare loi. Guys, e manúiccúa hoçé táke, e manúiccúar ki nam, ar e manúiccúa ki goré, iín kessú no zani. E manúiccúaye kessú hotá hoiyé, ziín ehón añára Rohingyar communityr bútore ekkán andolon soler, mani uzur loiyóne, amam manúic loiyóne, aró ér bútore Ruhal Khan loiyóne, toh ér bútore ziín andolon soler, iínor babute e manúiccúaye kessú hotá hoiyé, ze hotágin añár dilor bútore goillé. Toh hás gorí onorár dilot golibó eilla hotá. Honó dóronor altu faltu hotá no, onora ekká gorí fúni son. Zodi fúni gom no laile añáre unsubscribe goríban, ekkán bad comment goríban. Zodi gom lage de tákile ekkán cúndor gorí comment gorí aiban, e manúiccúaye ki hoiyé de yián. Toh guys, solon video gán play gorí, ar añára ki hoiyé yián ekká gorí fúni aiyí. Murubbi hozorot ól, alem ulama ól, fuañijja ól, juwan ól, bái boin ól, acá gorí tuáñra beggún gom asó. Ze somazor manúice e somazor alem ulama ókkolore tokolif dibo, e somazor alem ulama ókkolore tokolif diyóre sogóttu faní zora faibo, ítarar gifot goríbo, alem ulama ókkolore galali gala gorá cúru goríbo, alem ókkolore noforot goríbo, e somazor bútore honó borhot no táibo. Ze somazor mazé alem ulamar honó izzot no táibo, kodor no táibo, alem ulamare beizzoti goríbolla lami zaibói, e somaz yíanor uore Allar gozob aite ar bicí deri no laibo. Yiántu hoddinot dekka dailla jinis dahá zar añárar bútore ze alem ulamare beizzoti gorár mazé lami giyé goi. Toh hók hotá hoiyá honnúa somazor mazé? Alem ulama baade ar honnúa asé de eçé hók hotá hoiyá? Ítara no hoibó de. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, ze honó manúice, ze honó insane zodi Islamor hélaf, Kuranor uldha, Allar Baitullar uldha, nobi ókkolor uldha, hádis Kuranor uldha, alem ulamar uldha, honikka hotá hoódde óile manúic íbar foidaicir mazé hosúri asé de ílla buzá zaibo. Zodi manúic íba louthai aiyé, sáf toubar niyote, ze aññí goijjí de yián búl goijjí, aññí goijjí de yián golot goijjí, alem ulamare aññí biyadobi goijjí de yián aññí cótanor duhát fori goijjí, aññí guccá gorí goijjí de, aññí yián touba gorír, ar ze alem ulamar loiyóre biyadobi goijjí aññí yián maf sair, añáre maf de félo, éilla touba goríyore zará firi aibó, ítarar foidaicir mazé ki nái, hosúri nái de yián dóra zaibo. Ói manúic honódin firi no aibó. Ze manúicor foidaicir mazé hosúri asé, ítara zindigi bór Islamor hélaf, alem ulamar hélaf, bade asé, Kuranor hélaf ítara hotá hoóat táibo. Hotá buijjó né? Allar nobiye hoói diyé de, tuáñra alem ulama ókkolor izzot goró. Ítara nobir warisdar. Keén warisdar? Dóro na, tuñí millionaire, tuñí billionaire, trillionaire, tuáñttú sompotti furaiya. Toi tuáñttú zodi bák gorá diya foredde óile haré diba? Tuáñr warisdar hon, tará fuain suain. Óine? Toi nobir warisdar óilde alem ulama. Étolla nobiye hoói diyé de ki, "Al ulamau warasatul anbiya." Tuáñra nobi ókkole hoói diyé de ki, tuáñra alem ulama loi cúndor gorí hotá tará hoó, ítarar loi gom taalukat rakó. Ítara eén warisdar, nobiye ziyán Allar torofóttu message faiyé, e message yían zendikka Allar nobiye ummotor hañsé foóñsai diyé, e yían tattún taré foóñsai dibar nobi nái de hálotor mazé, tattún taré foóñsai dibar kiyamot foijjonti zimma falon goríbo de, íin óilde alem ulama. Aziya tuáñra alem ulamar loiyóre biyadobi goríbolla lami giyói maçor mazé. Tuáñra aziya Rohingyar bútore ziín honódin ummid gorá no, éilla sis ókkol tuáñra aziya cúru goijjó social mediar mazé aiyóre. Tuáñra alem ulamar kodor fuára félaiyó, tuáñra murubbi ókkolor kodor fuára félaiyó, tuáñra dhoóñr ókkolor kodor gorá din fuára félaiyó, tuáñra ustad ókkolor kodor gorá din fuára félaiyó. Duniya yíanor mazé hálot ki ói zargói? Añárattú ki gorá foribó hon, añára gorír ki? Añárar mission ki? Añáráre duniyar mazé lokob diyé de ki hoiyóre? Forgotten people hoiyóre. Añára duniyar mazé uggúa foóra félai de, añára zigiyói de éilla koum, éilla zat hoiyóre añáráre lokob diyé de na. Añárattú woton nái. Añárattú ziyánor mazé ehón, ze missionor mazé ehón focus gorá foribó, tuáñra yían no goríyore ehón aziya dhoóñr dhoóñr gozob ókkol somazor mazé aiyé de, éilla ham ókkol tuáñra gorá cúru goijjó. Somazor mazé iínottún duré táko, alem ulama ókkolore respect goró, ítarare kodor goró. Ziyán no zane yían ítarattú fusár lo, ítara zatir rahabar. Zará éilla alem ulamar loi biyadobi goijjó, ítarattú maf saiyóre, tuáñra louṭaiyóre, touba goríyore wafos firi aiyó. Zodi tuáñra zodi musolman dabi goródde óile, Allah añárar somazor mazé manúice buzíyore, alem ókkolore kodor goríyore, Islamor kodor buzíyore, duniya yíanor mazé cúndor gorí soli faribán Allaye toufik douk, añárare mouka gorí douk. Allar hañsé dua gorí yían. Allah añáráre eilla gozob aánottún, gozob foonottún Allah añáráre hefazot gorouk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Guys, onora video gán saiyó né? Onora video gán saiyó de dekíle to e manúice ki hoiyé de yián hámaka buzí zon goi. Guys, e manúicor hotágin onorattú keén lage ekká gorí comment goríyon. Asóle e manúice ziín hotá hoiyé, iín añárar community r mazé soler. Uggúa moloi aleme za óibo hoók, uggúa amar manúic otóba mastor manúic ze óibo hoók, íba yó uggúattú fúni táka foribó. Kiyólla hoitó sailé, uggúa moloi sáb mani uggúa community r light. Ói ki noó? Añára hoón sunnot falon gorí farir Hozrot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor, zibá añárar nobi, zibá añáráre sára jonnotot no zaibó. E moloi sáfe hár ekkán sunnot falon goré, ói ki noó? Te éilla moloi sáfe ziyán hoibó hoók, zerimma hoibó hoók, yó uggúar húm de húm milon gán añárar ham. Ekkán hotá onora zanon ki no hoi no fari. E moloi sáfe husúri goitté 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 ebbere husúri goijjé deri, ítara to husúrir cásti faibo hácoror moidanor mazé. Ítarare Allaye cásti dibo de hoçé faro né? Lukaiyó né. Añára no dekí fán, amam maincé no dekí fán. Erimma gorí izzotor sáte ítarare cásti dibo de. Ar añára amam gín eka bekkúnor muúntu onoré de añára cásti dibo de. Yián onora hoi faro né? E hotágan hádisot asé, onora noite ekká gorí fúni loiyon. Guys, bicí hotá hoitó no sair, e manúicor video gán onorattú keén lage, e manúicor hotágan onorattú keén lage, ekká gorí comment box ot hoi zaiban. Ar video gán eddúr, onorattú saiyóne bála lagile like, comment, share goríban, ar face tákiban, añí eilla video ar anat tákim, onora bekkúnor age fán fán. Guys, eddúr video saiyóne de holla dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum. Búl óile maf gorí diban.